CK Global Vlog zauna bammei guayna ta thuanriu e. Asei zani khat tuang cham meic guayna king chamlou di kho. Indiamei ningtha swmei mung 78 tangmei mung khou Thoubal District khou ni Indiamei tuang chuangphey sinna bike rally tat kan e. Mi tuang bike rally tei District Police Thoubal rui laeng kanpui tuang e. Kamung khou tei bike 400 akhatni officer gaanv 800 rui kadam lan chamlou kan e. Thoubal DC Subhash Singh IAS rui bike rally tat pat nuh khang chaeng laalou kan e. Superintendent of Police Rakesh Balwal IPS rui ni rally khou tei tat kazauhlou kan e. Rally tei Khongjom khou rui Waithou nganvna tatlana SP office khou nganvlou kan e. Mizoram Chief Minister Lalduhoma rui dalanei Indiamei ningtha swmei mung khou Mizorammei kathuih khang kage naimei khou lungh gutna mbuna taanc gut dat khang karam puni e khatni meic guay ta katiuloumei latsa sa ndauhlou kan e. Indian Medical Association rui khwang 24 India kapumpuina khou August 17 tuang loukhwan khwang 6 kaimei ganv khou taanv ntha khang tithay pat kan the. Kolkata khou naimei RG Kar Medical College akhatni hospital tuang ncham nai ntumei doctor akhat ta rape swlouna swluailoumei ta nuh ni makmei ndauhna mi lat bam tei sapat kanpui tuang e. Hospital dang khou bam nkuay bammei kai asaekc ta ni protester guay rui sw kasihlou kan e. Nungba Area Women Sport Tournament dalanei nganvlou kan the. Nungba Area Women Football akhatni Volleyball Knockout Tournament hei 12 August khou rui kahowna 15 August khou nganvlou kan the. Saint John High School Nungba rui football akhatni volleyball khou champion laalou kan e. Rengpang Women Society rui volleyball khou second position akhatni Puiluan Women Society rui football khou second position laalou kan e. Aniu kariumei rui pumtan mbu e twmei latdyn bangc khou Rani Self Help Group Nungba rui mi tuang tournament hei lang kanpui tuang e. Zaeng 4 palup kanmei tournament khou tei Longba Agaeng zaeng khou rui ntumei team 17 rui kadam laalou kan e. Rani Self Help Group Nungba rui Hana Kamei IAS, Director Tribal and Hills, Joint Secretary PHED Veterinary khatni Animal Husbandry, Government of Manipur ti hei thuanckumei khatni kamei rui talou kanmei mi tuang tournament ta tinthuihloumei khang ta neihlamei ndauh kan e. Mi tuang tournament rui tamhmei kiu thu ntumei nunc ti hei tali palupmei khou mbu thauna pumh gay zay gayna ntumei akhat tuang ngamziu thayna lungh khang twmei hei e. Ntumei rui taanc nuhmei taanv azuh kaniw rui thaymei kasang phungc pat lana hu duan tuang guang nimei meic kin khou alau nunc ti hei kasiamh thau khang twmei hei e. Department of Information and Publicity, Kuki Student Organisation, Churachandpur rui Lalthuam Gangte na mpouh B Dongzalal Gangte, Gangte Community Complex khou meic lun thay makmei rui tii kabiulou kanmei ta nuh ni makmei ndauh kan the. B Dongzalal Gangte hei ntaw hospital khou ravzauh kayna bam e. Tat kanmei 14 August zingbangc Damkam Bazar New Lamka khou school dinhpouh khatni nchamna meic lun thay makmei nunc rui nimzay kanmei tei ni tanmei nuh ni makmei ndauh e. Kage naimei ngamziu phunghmei nunc biak than ruina kakhuay naimei nunc tei zaihmei lungc khou dandi tiilou o khatni nchumhzihmei taanv taanc palou o twna sa kan e. Kuki Student Organisation rui ni kailuang lungc khou nchunzaenghmei phungc gangna bam khang khatni kage naimei taanv duan kaguay khou nthuihna taanc kayna bam khang karam puni e twna ni sa kan e. 78 tangmei Indiamei ningtha swmei mung First MR Ground khou CM Biren Singh rui sa kanmei kiu thu Manipur khou nchunzaenghmei makna bammei hei Manipur khou bammei kaguay rui nkunna chuzaenghmei phungc gang khang government rui karamna bammei khou machuanglou nina de twna sa kan e. Manipur hei ntaimei Panganmei Nagamei langna khang hamh mak ge. Manipur khou nai bammei Tangkhul, Meitei, Meitei Pangal, Vaiphei, Paite, Zomi, Hmar, Simte, Poumai, Anal, Lamkang, Mao, Maram khatni baihbaihmei azuh khang e. Manipur hei kalun gay kanmei munpuang kum tuang e twna ni sa kan e. Asei Indiamei ningtha swmei timei khou school student, police, bansin sinmei nunc, Arunachal Pradesh Armed Police personnel nunc khatni march past khou kazauh kanmei nunc kaguay ruina kapumtan tanmei India khatni chwnchammei India twmei lwnlian tuang e. Chwncham zangchammei kahaw makmei asa rui Manipur kandih ti hei tii katuak bam tuang e. Kumna aniu meic guayna chwncham zangchamna Manipur kasiamh thau khang sa kan e. Cham nganlou the.